Jam 7.09 Sabtu 17 September 2022. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pagi ini saya ada di Liku Indikat Pagar Alam. Ada yang nemenin Kuncen Indikat. Udah lumayan lama sih nggak hunting bus dan truk di Liku Indikat. Mudah-mudahan hari ini bisa ketemu dengan kendaraan yang cakep-cakep, mungkin bisa viral, jadi ditonton sampai selesai ya. Stay tune di channel Hobi ala Hobi. Tetap support, semoga kita semua selalu diberikan kesehatan dan rezeki yang berlimpah, amin. Ada apa sih? Ada sinar limpo. Kelihatan. Sinar Dempo Sanutra. Mas Eko. As. Tahan. Kilo. 36 ular. Wah, asap bro. Mungkinan dari Jogja ini. Tipis. Sinar Dempo lagi. Mari cek. Mundur dulu, Pak. Mari cek 2. Joko Tinggir ngombe dawet. Melati Indah. Baru dicat nih. 108 New Melati Indah BG 7092W.
PG 7092W. Mobil Telaga Indah Armada, iya. Cara tahan. Nak mundur ya. Mundur dikit. Mau mati lagi sini. Mogok. Mogok guys. Ganjel. Hidup. Alhamdulillah akhirnya hidup. Ada mobil bak kayu, karoseri kayu, asik. Oh, 234 Melati Indah DG 7093W. Oh, si Wendy itu. Marlin. Ini kayaknya Lampung Batu Raja, wih, kasihnya 5. GG 7012S. Oh, 036 Deep Sena. Lampung Lahat Pagaralam Pendopo. Sriwijaya Pendopo Pagaralam Lahat Kebumuli Indralaya Palembang. Weh, 006 DG 7012 LS. Mantap. DK 7066 JF Rahayu Sentosa.
Melati Indah 017, PU New Melati Indah BG 715W. BG 7115W. Ada salah satu sahabat kita, Bang Sadi, kebetulan motornya rusak nih, nembak-nembak. Ada Yowanda Prima. Medium. Yowanda Prima. Wah. Aurista BG 7000 IB. 7000. Ya. Saya mau rombongan mau pariwisata ke Pagaralam kayaknya. Sriwijaya Pendopo Pagaralam Palembang 011 BD 7108 CZ. Dimancing. Tahu lagi asik-asik. Bang Yunus Dimansi Andromeda Sinar Tempo SD 047. Kemana Jakarta? Oh ya. Ayo. Tarik mobil nih, tarik. Mobil belakang. Mobil. Mundur dulu, Pak. Ah. Oh, Bandi. Ban. Iya. Dimance. Ya, lewat. Sip.
Sinar Dempo medium jurusan pendopo Pagaralam Palembang ini kayaknya baru dicat ini, baru cat baru. Wih, kasih jempol, mantap. Bang. Neptune. Catnya baru, Marlin. tujuh. Wah. BG 77 Panari A. Zam. Mereka. Zam. Penuh. Dadah. SD 015. Angkat Jakarta. Yuk, 015. 015. Pergi demi tugas, pulang demi beras. Amin. Hati-hati. Yuk, kamu mulai. Yuk. Jangan mulai. Raverdan. Lanjut, terus. Mati. Tunggu. Tunggu. Tahan. Mundur dikit, Pak. Mundur lo.
Majulah yang putih. Jut, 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 jut. Terus, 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 terus. Raverdan. Habis sikoknya lah. Mobil Wakil Bupati Lahat. Sekarang udah jam 12.34. Dan kayaknya hampir semua bus-bus besar udah jalan semua. Jadi rencananya saya mau makan siang dulu. Bawa bekal dari rumah. Ini teh, air minum, dan nasi sama lauk. Terima kasih sudah nonton channel Hobi ala Hobi. Selalu support channelnya. Jempolnya jangan lupa terus disebarkan ya. Berkomentar. Insya Allah nanti saya jawab satu-satu. Selalu sehat. Terima kasih sudah nonton sampai selesai ya. Sukses selalu bagi kita semua. Amin ya rabbal alamin.